During this cruise, we will tell you about a number of interesting features of the Rotterdam harbour area. We will also be serving snacks and hot and cold beverages at the bar during the cruise. Erasmusbrücke, die die beiden Hälften der Stadt verbindet, und fahren an dem stimmungsvollen Scheepvaartquartier mit seinem malerischen Fährhafen vorbei. Auf den Terrassen der Cafés und Restaurants rund um den Hafen kann man sich herrlich entspannen. Das Viertel strahlt ein maritimes Flair aus und besitzt viele Baudenkmäler. Als Attraktion wurde der Euromast errichtet. Der dünne Mast mit dem Euroskop auf dem Turm wurde 10 Jahre nach dem Bau ergänzt. Nachdem die Hafenbecken am Südufer gebaut waren, verloren die Hafengebäude des Lloyd-Quartiers ihre Funktion. Sie wurden zu beliebten Lofts umgebaut. Auf den verwaisten Kaianlagen entsteht eine anspruchsvolle und auch herausragende Architektur. Le port Eemhaven se transforme lui aussi en un centre de services maritimes moderne pour les installations et les navires offshore. Le Eemhaven fut autrefois le lieu où les dockers posèrent le premier conteneur européen sur le quai. Les gigantesques porte-conteneurs de haute mer, pouvant soulever et transporter jusqu'à 25 000 conteneurs, ne peuvent pas être utilisés dans ce port. Ces géants sont désormais amarrés plus loin, dans les ports de haute mer de la Maasvlakte. Des installations climatiquement neutres ont été placées au Food Hub de Rotterdam, près de la mer du Nord. Un exemple spectaculaire est le Blender, une usine de jus de fruits d'innocent neutre en CO2. Nous vous conseillons de faire une fois une excursion en bateau sur la Maasvlakte pour voir ces développements de vos propres yeux. Nous vous indiquons que le bar est ouvert. Vous pourrez y acheter des snacks et des boissons chaudes et froides. Tanker und Seeschiffe, die mehr als 74 Meter lang sind verpflichtet, ihre Dienste in Anspruch zu nehmen. Katendrecht war einmal ein verschlafenes Dorf. Reiche Rotterdamer verwandelten es in einen komfortablen Landsitz. Später baute die Stadt dort ein Arbeiterviertel mit einem Chinatown, der größten Europas. Die Matrosenkneipen und Bordelle, umringt von Hafenanlagen, Speicherhäusern und Industrie, vervollständigten damals das Bild. Inzwischen bietet die Halbinsel einen beliebten
stations, warehouses, and industry made the picture complete. Today, however, the peninsula is home to a popular restaurant-lined square, spectacular architecture, and a food hall. Katendrecht était autrefois un village endormi. Les riches Rotterdamois l'ont transformé en un confortable et attrayant quartier. La ville y a ensuite construit un quartier ouvrier avec un Chinatown qui était le plus grand d'Europe. Les bars de marins et les maisons closes bordées d'installations portuaires, d'entrepôts et d'industries complétaient le tableau de l'époque. Aujourd'hui, la péninsule, avec son architecture spectaculaire, accueille des restaurants en vogue et une halle alimentaire. An der Mündung des Rheinhafens stehen zwei markante Gebäude: das Phoenix Museum of Migrants und das Hotel New York. Sie teilen eine gemeinsame Vergangenheit. Von diesen Anlagestellen aus brachen Hunderttausende europäische Auswanderer in die Vereinigten Staaten von Amerika auf. Die Holland-Amerika-Linie organisierte die Überfahrten in dem Gebäude, in dem sich jetzt das Hotel New York befindet. Bezoek. Wij hopen u snel weer een keer aan boord van een van onze schepen te mogen begroeten. Speedo organiseert naast rondvaarten ook dag- en themacruises. En onze schepen zijn ook voor diverse evenementen te huur. Meer informatie